Egbe nye ŋkeke adodoe aɖe yi ke Mawu gana mí Hosana na yeƒe ŋkɔ. Hosana ye ke nye Hurra, Hosanna au fils de David signifie le fils de David est notre salut. Hurra pour le roi signifie le salut appartient au roi. Mateo eta blaeve-vɔ-ɖekɛ kpukpui amasiɖekɛ. Eye ameha siwo le eŋgɔ kple esiwo le eyome la do ɣli gblɔ bena, Hosana na David vi la! Woayra ame si gbɔna le Aƒetɔ ƒe ŋkɔ la me. Hosana le dziƒo ʋĩi. Ele mia nɔvi kple miaƒe subɔla Pastor Elia kple Liza Bado ƒe gbe sem. Mawu nayra wò eye ŋkeke sia nadze edzi na wò. Nukɔ kae nye sia? Elolo. Nukɔ kae nye sia? Elolo. Nukɔ siwo le dziƒo, le anyigba dzi, le anyigba te, ɖeke mede nu o. Yesu akue. Nukɔ siwo le dziƒo, le anyigba dzi, le anyigba te, ɖeke mede nu o. Yesu akue. Nukɔ siwo le dziƒo, le anyigba dzi, le anyigba te, ɖeke mede nu o. Yesu akue. Nukɔ siwo le dziƒo, le anyigba dzi, le anyigba te, ɖeke